tuleb ta siis ja siis seal tagasi pöörde pealt kenasti saab kaks poisi tulla. Ja seal taga toimus siin rannardamine ja vaatame, et praegu see esikonna võitlust edasi. Et see koht, mis seal oli, see ongi see sama, just võib siis kokku saada. Tundub kaks poisi võitlust praegu Stanley pärast ja tuleb Petsuro. On Petsuro. Miks me näeme ainult esi? Miks me ei näe? Ja tundub, et need mehed siit lähevad oma reed vaatama vahepeal ka seda, mis toimub siin tagapool, kes me näeme siin näiteks Mammut versus Suurhuut ja Mortimer ja Suurhuut pani sealt normaalsel laksu maha ja Mortimer sai siit ka Mammutist kenasti mööda. Lähme esialt see korra tagasi Stani peale, kus näeb siis jälle kui tagali pööret. Siin nad saavad kokku kellegi, ei saa, neistel joppas, tundub, et need veed lähevad oma teed siit morroval, siin vahepeal kolmandaks saanud Petsurust mööda saanud. Ka ühtes üksinduses Mammuti ja Mortimeri vahel kõva võitlus hetkel. Ja siit võib ka kenasti Grigorile ühe pakk vale pintalt pakkaks, siit võib Grigorile ühe replay ja Mammut siin kustutatakse üsna kiiresti ilmselt ära. Kuupea sai vahepeal tast mööda. Ja sai ka Ristrop kättast mööda oma mingisuguse vana kooli Volvoga. Väga nais. Nii, ees on Morrov ja Mortimer piisavate vahedega. Kas kapsepoist seal on endast tänne? Hakkavad jõudma jälle tagasi pöörde juurde. Neil on veel ja just nüüd jõuab. Vaatame, kuidas neil see läheb. Kas tuleb ka keegi siit, kellele nad külge sattuvad. Siin on nüüd olema ettevaatlik. Vaatame, kuidas kapsepoist seal on. Ja vedas kapsepoisil ka kõrasti. Vaatame seda olukorda ka järgi. Vahepeal näitas siin mängist. Ja kuhu kadus meil. Ja ka Stan sõideti seal tõesti maha kandisele. Teise kohad maha kandisele ja me isegi ei näinud seda olukordale. Ja Morrov on võtnud siin teise koha ja kapsepoisile kenasti järgi tundub. Ja läheb ka juhtima ilmselt seda võistlust hetkel. Kõrgab meestel autoga vahel, et tema on korra lõpus, mis tuleb ilma sirgele natuke kiirem. Joo, vett, aitäh sulle. Vaatame, kuidas siin Remi on veel võistluses üsna tootkonnis. Siin nii-öelda esimest korda siis ühitab tema vaatelikult päev, sest teisest liimisteks ole. Aga tal praegu liimudab nii-öelda rahulikult. Kui tema ees tõmmatakse üks väike trekk välja. Ja saab ühtes üksinduses siin jätkata. Kui tõmmed ise siin Matsio pare ilmselt juttu midagi, vaatame, kas siin kapsapoiss ja Morro kapsapoiss just siin tegi teadud. Ja Morro läheb kui ühtes üksinduses edasi. Kõrgus on suhteliselt kaugel tal ilmselt, mis veel ei näe, aga isegi näe kapsapoissi ka. Vaatame, kus Tonnil läheb. Tonn on siin väga väikse HP-ga sõita. See ongi viimane ring tegelikult, et kui ta siit ilusti lõppu jõuab, saab iluse viienda koha siit. Vaatame tagu, segamini hetkel tegu on minu lemmikraega ja mina siin kiitlasti jõuab minu lemmikraega võidan selle raega. Millele ma siin sõidu ära kussisin praegu? Ja kinni või saab siit nüüd ära, siin on see küsimus, siin on see küsimus.
siin ees , siin ees on midagi juhtunud , Mortimer on üldse juhtima läinud , Tuube ja Karl Markus Mammut on välja sõidetud , suur Ufo on välja sõidetud , Teet Suur on välja sõidetud kus meil olnud siin mehed , kes enne olid eespool , Pealus on siin juba , aga Pealus vist viimane saab ringiga siit juba eksi keegi oli seal külje peal juba ja külje pealt see siin enam ära ei saa , sellepärast et siin taga tuleb midagi Karl Markuse ja Tuube vahel roheline ja sinine vennad on võtnud ja Tuube pani siit ilusa matsu maha ja vaatame seda uuesti seda olukorda Karl Markus läheb siit oma teed Mortimeri järel , Mortimer tundub , et kukub üksi kus siin ja Ogler ja Tom siin võistavad omavahel ja täiesti kõrgusti tulevad neljandal ringil üle starti-finiši sirge ja siin on rohkem mehi , siin on kapsapoiss SM4 ka veel võistluses , siin on ilmselt põnev , kes siin ees laksu pani , kas Mortimer pani laksu , Mortimer pani laksu ja Karl Markus sai siit ette ja Karl Markus on siin praegu võitlus võidu eest ja siin toimub teise , kolmanda , neljanda , viienda koha sõit Estonia on siit eestlastele ette jäänud ja kolmas pani siin Estoniale sisse kes on üks maha jäädus ja vahepeal siin Ogler ja Ogler on siin uhkes üksikluses järjest tuleb kapsa poiss kenasti Stan vahepeal viia seal tundub , et Mortimer saab vast mööda vaatame siin kuidas läheb Remini ja esimesel üritajal Remini on ägeda auto siin jeblanud ja üritab Mr. Greeni kätte saada , et ütleb nii , et tundub , et see mäng on lihtne , aga tegelikult iga kogu läbimiseks on oma teatud trajektoor kuubikud korraks kaukas üksi ja esimesed armastused on ikka
üritavad pigem puhtalt sõita ilmselt ole kus ma alustan ah, Sitten on kyllä, ei ole, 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 ei
Pausi ka, mis te arvate sellest on? Oh, jõudsin tagasi, kurat, jõppa rais! Yeah.
koht tegelikult isegi kaugemal kui see kurv. Vaatame, mis teevad siin vahepeal teenekused. Viin kohtima resse kui katsumus Miksu Ohmaide Reli. Keit Voorov sõidab üksita kunde ja siin lubas enne kõige ära panna, aga tal on üks kaart enam ja kallas. Ta teed siit ühe laksu kinde ja saab, siis ta on oma teda perses ka. Ei ilmselt suuri kursus peeta selle olukorra siin praegu lõplikuks. Ta vaatame seda. Kuubik tuleb siit ja tal on paar kurvi veel jäänud, tal on ja Remi on teiseks saanud, tundub, et siin on, kui nüüd korra võitsuse teemast kõrvale minna, aga meil hakkab järgmine võitsus, nii et keskendun päris sellele. Thank you.
otsas, sülitab järgi jõuda kapsapoisi. Siin on vist ja kapsapois, ja kapsapois rikub ise oma sõidu kenasti ära. Seda on alati ilus vaadata, kui mees esimeselt pealt või lihtsalt läheb makarone sööma. Ja olla saab siin viisi ja viiski. Ja kapsapois siin lauda langeb viiemaks. Ja ma võitlen siis mängud ja kaardid Markuse. Aga ma arvan, et siin kohe maksaga kapsapois äkki võtaksid selle ära. Ise vea siin finissi sirgel, vaatame veel siit vittu. Ja oleme alustanud lendluvi sõitu. Meie võtame siin kohe endale selle spektiumi sõiduse. Üritab asjad sisse lendluvi kaamera ja me oleme siin koos kõrtsariga, kus on koos kõrtuga. Juhus kõik kõrtsas veist ära sõitud ja see on kohe nädal lihtsalt taga põhjus. Siin jäävad nad ühekka ette või ei jäävad. Soovutame
siin üldse midagi veel muutuda, võib see küsimus pigem muuta. Ma arvan, et see ise mida ei tee, kui ta kuule ja siin kokku saada, siis oleks ma kõikki kõikki ja päris järjestatud. Pigem muuta ja siin läks väga kartit, et ei oleks saanud võrreliga. Jõud siiski finississe ja vaatame siis viimase finisseerija. Viis venda jõudis lõpp. Mis siin toimub? Miks siin see mingi... Keset sõitu. Nii, mis me
kokkuvõttes tulnud bussi kärgid sarvitele vastu oksele. Nii äärgiks tagada tapsa poiss Mortimer. Maklaas teitab nii roose siin jälle toimis ja praha näis ja tapsa poiss ja projektitakse lihtsalt selle sõrgele. Mitte isegi väike parane. No, see kord see siin paika on pandud. Seal oma matkuse varuniga oma teed tundub nii ja põrmiselt ka
kindlasti mööda. See oli kindlasti mööda. Ja siin kohtab, siis jõudu vahekord muutub, Morrow läheb siit eest ristroket ja triinud järgi. Ja kas seal ees sai? Siin ees on üks trekk. Siin ees on trekk, mis jääb teistele kenasti seal võtta. Ja see on meile meeldib, eks ole, kui meil ette. Aga ega nad tagumised peab ka laudu lõuda mõelda, et sellel tagumised võib ühe, mis tal kriin ei tea, aga kenasti järgi jõuda riss üritab Morrow siin välja suruda ja mis tal kriin kuna ka siin üle lähe. Selle peab, kui enne rääkis, et sa läheb ilmast liiga järsku. Vaatame seda Morrowi ja Rissi võitus sinna. Morrow teeb siin kerasti spinni. Ja Riss läheb siit oma teed ja vaatud seal üsna mitu korda. Riss läheb siit ise edasi. Ja siit kõrb Arjaanus kolle suur huuf. Ees nendel Arjaanus Arjaanus sööb kõik tooskenest kõrmusele viimusel juba rõõmas. Neljas võtavad teise välja tuleb, tuleb suht samal ajal välja, aga Karl Markus siit võtab oma ja jääb teise ära Stanley suur huufi ja nende võitlusega suhteliselt läbi suur huuf võitleb siin Ogleriga veel, aga kas siit kurvis tuleb mingi muudatus või pigem mitte pigem ei tule, mehed lähevad suhtes ajaliselt võrdselt ise natukene kiiremini. Aga Ogler, ai, ja Stan tuleb ja teeb suur kuupile. Niin, et oleks õige vees, teisele meel teeb, peab selle taht siis. Pehmed, harjutavad mehed oma vahel. Kõnsar võitis ära selle kapsa poiss, ilmselt jõuab kohe talle järgi, aga ei, no mida elle. Järgi Karl Markus tuleb siit viimasesse kurvi ja võtab siit kolmanda koha ilusesti. Taga keda koolustamas pole, Riss Rocketit ka keda koolustamas pole, Mortimeri ka keda koolustamas pole. One Man The Stand on ohustavas veel Morrow, aga Morrow... Meie siis oma muuga niiduki ka pöldamise. Never mind. Basically, and the teams. So, your teams got smooth points and breaks. Each team member,
siin taga ja kuubik lihtsalt kustutatakse siit kohalt ära. Kuubik lihtsalt taustalt võetakse ära ja vaatame siit Mammut ja Mortimer siin ja Mammut lähtiin arjalt aga, kuna Mortimer on liiga suur oova. Ja siit jällegi Kadi Aarus teeb Mammutile seda, mida peab üks mees teisele tegema. Aja ta rajalt kõrvalt.